One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51.
52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. Stop it on the roof. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. Ногами, кожен раз ногами. 83. 84. 85. До Андрушка, терпи. Головне терпіть. Одихайте наскільки. 86. Одихни, не спіши, одихни. Ти пару секунд допоможе. 87. Дихаємо. Часу є, не спіши, дихай. 88. Терпим до кінця. Дихаємо і терпим стоїмо. 89. Андрюха, дихаємо. Хвилина. Допрацьовуємо до кінця. 90. 90. Сильно ногами, кожен раз сильно. 91. 91. 92. 92. Терпим, стоїмо до кінця. Достояти, мусиш. 93. 93. Терпим, кожен раз через силу. Андрюха, давай. 94. Кожен раз сильно. Сильно. 95. 95. Час є. 96. 96. 5, 4, 3, 2, 1. Час закінчено.